Hello tout le monde, c'est Mathieu et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va regarder Cutie Pie l'épisode 4 et oui, on avance. Donc j'espère que ça va vous plaire, j'espère que les vidéos de Cutie Pie vous plaisent aussi. Et bien, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo. Et nous, c'est parti, allons-y, épisode 4. Let's go. Donc on a le petit résumé, bien sûr, comme d'habitude. Et je rappelle que Lian a raccompagné Kuea chez lui. Et que son majordome, j'appelle ça majordome, a récupéré les vidéos de surveillance. Et il hésitait entre de savoir qui était l'inconnu qu'il avait ramené. Soit c'était Lian, soit c'était pas Lian. Et ils ont fait un pari en disant que si oui ou non, Kuea allait se produire ou pas sur scène. Et oui, et Lian veut que Kuea vienne habiter chez lui. C'est ça, surtout ça. On va voir si oui, parce qu'il voulait pas, hein. On va voir si finalement il va le faire. Et il y a un nouveau, bien sûr, il y a un nouveau qui drague Kuea. Enfin, je pense. On va voir. Et il veut pas aller chez Lian. C'est parti. Alors, je sais pas s'il y a... Ouais, si. Il y a le générique. Allez, let's go. Ça, on a vu. Ah oh. Eh oui. Il est là. Il est bien là. Ah ah. C'est bizarre, hein? Oh, comme Roméo dans Roméo et Juliette. Je sais tout ce que tu fais derrière mon dos. Ouf. Si tu l'as dit, je me souviens. Et oui, les fiançailles. Il avait dit qu'il allait rompre. Je sais pas. Je m'en souviens pas. Hein? Ah non, de la chambre. Pas des fiançailles. On parle pas des fiançailles. Il est différent, hein, Lian. Je trouve, hein. Je pense que, vous savez, en fait, Lian, il trouve qu'il n'est pas si désintéressant que ça. Son comportement a changé, hein, depuis qu'il sait ce qu'il fait, en fait, et qui il est vraiment. Il se rapproche, hein. Oula. Dans ce cas, arrête. Waouh. Il est différent, hein. Il est beaucoup plus intéressé par Kuea maintenant.
ฮียคุยกับคุณอาเกียวรินแล้วคุยกับคุณแม่แล้วคุณอาก็อนุญาตแล้วไม่จริงอ่ะคุณแม่ไม่ทางอนุญาตให้เกื้อไปอยู่กับเฮียหรอกเกื้อคิดว่าเฮียจะโกหกเรื่องแบบนี้หรอแต่เกื้อไม่เชื่อคุณอาเห็นด้วยที่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราสองคนต้องทำความรู้จักกันมากขึ้นเกื้อจะโทรหาคุณแม่ Ouais, j'ai l'impression que le comportement de Liane a changé depuis qu'il sait que Kuea est pas ce qu'il pense être. Elle est en Autriche. Madame est en Autriche. Voilà. Ça va. Ils ont une belle vie, hein, je pense. ว่าไงจ๊ะหนูเกื้อไม่โทรหาแม่ตั้งหลายวันเลยนะแม่ครับเกื้อมีเรื่องจะถาม Oula. สวัสดีครับคุณอาอ้าวนี่เหรียญอยู่กับเกื้อด้วยเหรอจ๊ะครับผมอยู่ห้องหนูเกื้อ Je suis dans sa chambre. เอาคืนมานี่นะจะคุยกับคุณแม่ Ça l'a fait sourire, donc ça va. อยู่กับเหรียญแล้วจ๊ะคุณแม่ Oula, ben voilà. ครับ ผมจะรับหนูเกื้อไปคืนนี้แต่หนูเกื้อไม่ยอมไปบอกว่าคุณอาไม่อนุญาตแน่ๆก็หนูเกื้อเนี่ยไม่รับสายโทรศัพท์แม่เลยแม่โทรไปก็ไม่โทรกลับเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าแม่ปรึกษากับพ่อแล้วว่าให้หนูเกื้อเนี่ยย้ายไปอยู่กับเหรียญได้เลยแต่เกื้อไม่ได้อยากไปนะครับเขินเหรอ Tu es timide. ไม่เขินหรอก Ne sois pas timide. ว่าเกื้ออยากจะอยู่เมืองไทยอยากจะอยู่กับเฮียนี่Ça le fait sourire à Liane. J'adore. แล้วตอนนี้ทำไมเกื้อไปทำอะไรมาเปล่านะครับ Je n'ai rien fait. ป้าจ๋าบอกอยู่ว่าหนูเกื้อเนี่ยแอบดื้อ Que tu n'étais pas sage. ก็มีบ้างครับ Parfois. เปล่านะครับ Je suis ไม่ sage. ได้ดื้อ เหรียญรีบพาหนูเกื้อไปเลยนะอย่าให้คลาดสายตา Garde un œil sur lui. Ah ben หรือ voilà. ว่าหนูเกื้ออยากจะมาอยู่ออสเตรียกับแม่Non. ไม่เอาครับถ้างั้นจะเชื่อฟังเฮียนะอย่าดื้อเหรียญถ้าน้องดื้อเหรียญก็โทรมาหาได้ตลอดเวลาเลยนะ คุณแม่คุยกับเฮียตลอดเลยเหรอครับแน่นอนสิก็แม่อนุญาตให้เฮียเหรียญเป็นผู้ปกครองของเกื้อแล้วนี่ผมจะรายงานทุกอย่างเลยครับคุณอาจ้าแฮปฟันนะเป็นเด็กดีนะ Amusez-vous bien, les garçons. เดี๋ยวเกื้อโทรไปหาทีหลังนะครับเฮียเล่นไม่แฟร์เฮียเล่นก็ไม่บังคับเกื้ออย่างนี้ได้ไงอ่ะเฮียไม่ได้เล่นเกมนะหนูเกื้อและเฮียไม่ได้กำลังต่อรองหนูเกื้อด้วยหนูเกื้อต้องฟังที่เฮียกับคุณอาบอกเฮียจะได้คอยจับตาดูเกื้อเฮียจะขังเกื้อไม่ให้เกื้อออกไปไหนใช่ไหมล่ะอยากทำอะไรก็บอกเฮียสิจะทำหลบๆซ่อนๆทำไมเฮียรู้แล้วใช่ไหมรู้อะไรอ่ะมีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้เหรอดักกูทุกทางเลยนะเฮียโอ้ยทำไงดีวะเอาของที่จำเป็นไปก็พอเฮียให้ป้าจ๋าแพ็คของไว้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเอาของที่เหลือparce que je pense qu'il y a la moto qui est cachée, le fait qu'il fasse de la moto, des choses comme ça. La moto. Et oui, parce que en fait, je pense que normalement, il est censé ne pas être au courant de ce que fait Kuea. ไม่ใช่กูอ่ะไม่รู้หรอกถ้าให้เห็นคอยจับตาดูกูอ่ะบ้านเฮียกับที่เนี่ยแม่ก็เหมือนกรุงเทพกับเราทำได้เหมือนกันแหละเราคงไม่มีเวลามาเฝ้าเพื่อนตลอดเวลาหรอกไอเดียวไปสนามแข่งกันกูอยากบอกลาน้องอ่ะกูอาจจะได้ขี่น้องเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้อ่ะไม่เอาอ่ะวันนี้เฮียอี้อยู่ที่สนามมาดิหน้าเนี้ยผมไม่ได้ขี่น้องแล้วแหละ Surtout qu'elle est belle, hein, quand même, sa moto, hein, moi je trouve. Hein. ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งเดี๋ยวสักพักเฮียเหรียญเขาก็ปล่อยเกลือเองแหละกูว่าไม่อ่ะก็กูดันพลาดไปบอกเฮียว่ากูจะเอาเมตาก้อนน่ะ
หมายถึงเฮียต้องยกเป็นต้นให้หนูเกื้อถึงมาอยู่กับเฮียใช่ไหมครับตกลงฮะเฮียจะยกเป็นต้นให้หนูเกื้อว้าวอะไรอ่ะไม่เอาให้แล้วก็ให้เลยสิเฮียจะยกเป็นต้นให้หนูเกื้อฟรีๆได้ยังไงเพนตะก้อนมีค่ามากกว่านั้นเฮียตั้งใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะยกเพนตะก้อนให้เป็นของขวัญแต่งงานแต่ถ้าหนูเกื้ออยากจะรับวันเนี้ยหนูเกื้อต้องรับไปดูแลต่อก็ไปเป็นสมบัติแล้วกันเกี่ยวอะไรกันด้วยอ่ะหนูเกื้อจะได้รู้ไงว่าเฮียทุ่มเทให้เพนตะก้อนมากแค่ไหนหนูเกื้อต้องดูแลเพนตะก้อนให้ดีเท่ากันหนูเกื้อแอบ C'est une grosse responsabilité hein quand même hein เพราะว่าหนูเกื้อต้องรับผิดชอบทั้งหมดไม่ใช่แค่กิจการรวมถึงพนักงานje sais pas si Kouya est prêt à tout ça hein ไม่เอาแล้วก็ได้ je n'en veux plus c'est un peu beaucoup hein จริงๆหนูเกื้อเสนอตัวมันแบบเนี้ยเฮียก็ดีใจนะหนูเกื้อจะได้เรียนรู้งานจากเฮียสักทีไออี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ช่วยเฮียนานแค่ไหนแพชชั่นของไออี้อ่ะไม่ใช่เพนตะก้อนเห็นมันบอกว่าสนามแข่งอ่ะชอบมีเด็กบ้านรวยมาเหมาสนามขี่รถเล่นอยู่บ่อยๆc'est bien ไออี้มันเลยอยากไปดูตรงนั้นมากกว่าเหรอครับโอเคตามนั้นเนาะเนื้อบ้าอะไรวะไอเฮีย va te faire voir เดี๋ยวไม่เคยบอกไอ้อี้นะเกื้อทำอะไรบ้างกูรู้แต่เฮียเหรียญน่ะฉลาดจนน่ากลัวกูไม่รู้เลยเนี่ยว่าตอนนี้เฮียรู้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวje pense qu'il sait beaucoup de choses hein เกื้อเมาเฮียรู้ว่ารู้ได้ไง mais c'est lui qui l'a ramené เปล่าเดี๋ยวไม่ได้บอกแต่คือในที่เดียวกับปอน่ะมีอย่างหนึ่งที่เดียวยังไม่ได้บอกje t'ai pas parlé เรื่องอะไรวะคือว่าเฮียอี้เขามาดักรอเจเดียวที่หน้าร้านพี่เจอ่ะฮะeh oui mais nous on avait vu ça et après il est effondré แล้วเฮียอี้รู้ได้ไงว่ามีร้านพี่เจเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ถ้าเฮียอี้รู้พี่เหลียงก็น่าจะรู้เหมือนกันหรือว่าผู้ชายคนนี้จูบเพื่อนมัน c'est ça จะเป็นพี่เหลียงจริงๆเหรอนี่มึงอย่าพูดดิวะ dis pas ça นี่กูกลัวอยู่ j'ai peur que ce soit lui แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ mais c'est lui bien sûr que c'est lui เป็นไปได้หรอ c'est possible เกื้อยอมย้ายไปอยู่กับเมียก็ได้แต่เกื้อขอเวลาเตรียมตัว1 เดือนไม่ได้1 วีคเดี๋ยว5 วันก็ได้1 วัน3 et je crois pas qu'il va dormir dans la chambre d'amis ทำรายงานด้วยเกื้อขอเวลาเตรียมตัว3 วันนะครับเฮีย3 วันก็3 เฮียจะไปจัดห้องรอหนูเกื้อต้องรักษาสัญญา de tenir ta promesse donc il a 3 jours et après c'est bon ไม่งั้น ou sinon เฮียจะไปอุ้มถึงนั้น j'irai à ton anniversaire je ramènerai chez toi chez moi c'est fou quand même hein, comme il semblait désintéressé au début et que maintenant il s'intéresse énormément à Kouya le terme énormément เฮียไม่เคยทำตัวอย่างนี้กับกูมาก่อนเลยนะเว้ย c'est ça ไม่พูดอะไรบ้างเลยวะอยู่ว่าเฮียมีแผนอะไรวะ il a peut-être un plan เฮียต้องการอะไรจากกูวะ qu'attend-il de moi เฮียไม่น่าอยากอยู่กับกูอ่ะกูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆถึงขนาดยอมโทรไปขออนุญาตคุณแม่เลยนะเว้ยกูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่กูไม่ยอมเป็นคนหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก ça fait longtemps qu'on a compris que c'est plus le bien élevé hein Kouya เฮียจะมีความลับอะไร il te cache des choses ใช่ exactement กูถึงได้ตัดสินใจย้ายที่กับเฮียไง décider d'emménager avec lui กูจะต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดอะไรอยู่กันแน่แล้วกูก็จะได้ถอนมั่นกับเฮียสักทีคุณหนูเอาใจยาก bon affaire à suivre hein on continue hein เขาเลยไม่เอาเลยมึงจะยกเป็นนักก้อนให้คุณหนูเกื้อจริงเหรอ
C'est fou parce que des fois, dans les voice-off, au début on s'aime pas et puis après on s'aime. Et là, c'est bizarre parce que Kuea était amoureux fou hein, de Liane. Et puis il veut rompre les fiançailles. Oui. ส่งแทนตามมาสิคะรอเลยล่ะขอตัวก่อนนะคะ On est sur le circuit que Kuea va. คาแรคเตอร์ชัดดีนะนอกจากโลโก้ในสนามยังมีในโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับท่านยังไงท่านก็เป็นสปอนเซอร์หลักของรายการนี้อยู่แล้วจะให้เปลี่ยนชื่อสนามเป็นกิเลนอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็ยังได้เลยน่าจริงโกจริงนะเว้ยให้กูเพิ่มแค่10 ล้านสิกูจะให้เลยคุณก็รู้ว่าผมให้คุณได้มากกว่านั้นขนลุกมึงไม่เล่นมุกนี้กับคุณหนูกูบ้างนี้คุณหนูเอาใจยากกว่ามึงเยอะขนาดกูยอมยกเพนตากอนให้เขายังไม่เอาเลยมึงจะยกเพนตากอนให้คุณหนูเกื้อจริงเหรอวะยังไงวันนึงทุกอย่างทั้งเพนตากอนทั้งกิเลนก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้วMême s'il se marie, pour l'instant j'y suis. ว่าเขาแค่วัดใจกู Qui veut juste. คงคิดว่ายังไงกูก็ไม่ยอมยกเพนตากอนให้เขาแน่มึงรู้ไหมว่ารับหลังมึงคนเดียวกับหนูเครื่องมาที่นี่บ่อยๆ Derrière ton dos. มึงก็รู้นี่ Tu le savais. แต่มึงไม่เคยบอกกู Tu ne l'as pas dit. กูไม่ต้องเสียเวลาบอกมึงหรอกเพราะยังไงเดี๋ยวมึงก็สืบหาของมึงเองได้อยู่แล้วถึงกูบอกมึงไปมึงก็ไม่ค่อยเชื่อคำพูดกูอยู่แล้วกูไม่เคยรู้เรื่องของมึงก่อนที่มึงจะบอกว่าน้องความลับเยอะกูว่านะปัญหาอยู่ที่วิธีที่มึงดีกว่าน้องเขาหรือเปล่า En fait, il y a trop de secrets hein, entre eux. หรือพูดถึงตัวเองกูชิวๆแล้วไม่ได้สติ๊กกว่ามึงแล้วตอนเนี้ยมึงคิดว่าคนเดียวที่ไหนIl n'y a pas que Kuea qui cache des choses. ไม่รู้แล้วยังชิวๆอยู่นะ Il va appeler Diao. J'en suis sûre de ce qu'il va faire. Il répond pas. Hello น้องเดียวอยู่บ้านหรือเปล่าแล้วได้บอกน้องว่าไปไหนแล้วกับพี่วอลรู้ไหมไม่เป็นไรไม่มีอะไรขอบคุณครับหาไม่เจอหรอเปล่าดิทุกคนวันนี้เราจะมาฝึกการยิงจุดโทษกัน Il fait du foot วันไหนที่กูเข้าไปในเขตโทษ Kuea และกูแกล้งล้มเพราะกู acting ดีมากพวกมึงทุกคน Oui มีหน้าที่ต้องยิงให้เข้าห้ามพลาดเด็ดขาดซึ่งโกที่เราพามาในวันนี้เหนียวแค่ไหนพวกมึงย่อมรู้ดีกูจะยิงให้มึงดูก่อนพวกมึงมีหน้าที่ดูและทำตามดูไว้ Il est très surprenant hein, quand même, hein, je trouve. Hein. Franchement, il nous surprend de jour en jour, hein, Kuea. Ah, poteau. Ça, je sais. Voilà. C'était fait exprès. Vous ne devez pas le faire. Next time คนต่อไปสมแล้วที่ฝึกสมาธิมาอย่างดีเยี่ยมไม่ผิดหวังจริงๆโอเคอาวุธลับของพวกเราไอ้เกื้อ Je sais pas, il pense à... Il est pas dedans, hein. ไอ้เกื้อไปยิงได้แล้วเหมือนอะไรอยู่
Qui va réussir.อยากทำอะไรก็บอกเฮียสิมีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้เลยยังไม่ยิงอีกวะยิง Il est rentré. Eh oui, il est rentré. But. Il a perdu sa chaussure. ลูกแกแม่งโคตรสวยเลยว่ะกูนี่อยากไปดู VAR เลยตอนไอ้คุณหนูเกื้อเนี่ยวิ่งไปเตะบอลเต็มหลังเท้ารองเท้าลอยควงสว่างขึ้นไปบนฟ้าปั๊บดีสินเสมอวิ่งไปซุปเปอร์เซฟปั๊บคว้าเกือบไอ้คุณเกื้อได้ดีนะแม่งไม่เข้าหน้าไอ้สิน Mais au final, il est très bon hein, dans tout ce qu'il fait. Hein. Que ce soit la batterie, la moto, là, le foot, il se débrouille bien. Hein. ไอ้เกื้อไอ้สินมันบอกว่าไม่เป็นไรแล้วอย่าไปเครียด C'est vrai que quand on l'avait vu au restaurant là sur le toit avec Liane et la fille là, bah, j'aurais pas imaginé ça. Hein. ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจเขาฟังเทศฟังธรรมได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาการทำบุญทานก็ช่วยได้นะครับนึกว่ากลับกันหมดแล้วที่จริงมาเตะบอลนี่เองแต่รู้ว่าอังคารแหละ C'est le nouveau. มาได้ Ah ah. อังคารหน้าผมขอเตะด้วยนะครับ Ah ah. ส่วนอันนี้น้ำแรกของเพื่อน Celle-là est pour toi, Koya. Il le drague, hein. J'en suis sûr. ใจนะ ปกติเกลือดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนครับเพราะคู่มั่นของเกลือเป็นเจ้าของบริษัท คู่มั่นเหรอ ใช่ครับคู่มั่นของเกลือเป็นเจ้าของน้ำดื่มตากิเลนครับ Ah ah. Nous sommes plus fiancés. ทำไมไว้เกลือ Ah. ช่างแม่งเหอะไม่มีหรอกเฮ้ยไอ้เกลือไม่บอกอะไรกูหน่อยเหรอเกลือไปไหนอ่ะเกลือ Ah ah. เกลือเขาอยากปีกวิเวกอ่ะอย่าไปรบกวนเลยครับโอเค Ah ah. ไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรแต่เกลือโสดแล้วแบบนี้กูก็มีสิทธิ์ J'ai encore une chance. C'est un dragueur, hein. Moi je vous dis, hein, c'est un dragueur. Et d'après ce qu'il a dit, il va draguer. Oui, hein. Ah ah. Mais est-ce que Kwea va se laisser séduire? เป็นไรวะมันหน้าแดง Pourquoi ton visage est tout rouge? Oh. Il a ressenti de l'émotion. กดคือโง่โมโหคือบ้าพึงระงับเวรด้วยการไม่จองเวร C'est magnifique. Ouais. C'est magnifique. C'est magnifique, hein, chez Liane. เห็นห้องใช่ไหม Tu as vu la pièce? เฟย ครับ วันพรุ่งนี้ให้คนเข้ามาเอาของออกหาที่เก็บที่อื่น Nettoyer la จัดทุก pièce. อย่างตามที่บอกไปครับเฟย Le pauvre, il fait tout, อย่า hein. ทำให้เสร็จก่อนวันศุกร์ก่อนที่หนูเกลือจะเข้ามาอยู่ครับเฟย Encore? Le pauvre.
On dirait qu'il est pas très bien. ให้หนูเกื้อไม่อยากออกจากบ้านนี้เลย ได้เลยครับ Encore? Mais c'est trop là! Et en plus, il est pas bien, le pauvre. N'oublie pas d'aller aux toilettes. Oh. J'ai l'impression qu'Elian devient de plus en plus humain. Vous savez, au début, il était trop strict, il était trop... il faut pas les rigoler, tout ça. Et de plus en plus, il sourit. Ouais, j'aime bien. Diao. Il est mignon, Diao, hein. Mais sa relation avec I, trop bizarre, hein, pour moi. Vraiment. Trop bizarre. J'adore son gilet. J'aime beaucoup son gilet. C'est I là-bas hein, qui le suit, hein. Dans la voiture, j'en suis sûre. Ah, il fait du karaté peut-être. Ils sont tous petits. Ah, il est professeur. Oh. สวัสดีครับเด็กๆงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกันนะครับ ได้จ้ะพร้อมหรือยังครับ C'est trop bien. Ah, c'est bien. ผมบอกเฮียว่าจะถอนมั่นเฮียไม่ยอมเฮียก็เลยจะผมย้ายไปอยู่ด้วย Alors, on y va. Ah, c'est trop bien ça d'enseigner comme ça le karaté ou le judo à des jeunes, c'est trop bien. Il est bien hein, ce Diao, j'aime beaucoup. Donc il donne des cours. C'est bien. On dirait qu'il est fier hein, de son Diao. Hein. Mais ils sont trop bizarres les deux là. Oh là là, on comprend pas trop leur relation. Hein. คอยเป็นห่วงทั้งที่มึงก็ไม่ยอมรับว่ามึงกับคนเดียวเป็นอะไรกันและอีกอย่างมึงสองคนก็ไม่ได้มั่นกันเหมือนกูกับเกื้อด้วยกูอยากรู้ว่าทำไมมึงสองคนถึงอยู่ด้วยกันได้ C'est vrai ça, pourquoi? C'est bizarre leur relation. มึงมีหน้าที่กับคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่ส่วนกู Quant à moi, ก็เคยทำผิดกับน้องเขาไว้ je lui ai fait quelque กูก็ chose จะช de ดใช้ไง Oh. ถ้าไม่ใช่เพราะกูคนเดียวคงไม่สูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไปบางช่วง Parti. ไม่เห็นเคยเล่าให้กูฟัง Qu'est-ce qu'il a fait? มึงรู้สึกผิดหรือว่าสงสาร แต่ฟุ้ง Je sais pas ce qui s'est passé, hein. Non, je crois pas que Diao est au courant. แล้วมึงรักน้องหรือเปล่า มันไม่สำคัญหรอกว่ากูจะรู้สึกยังไงกูจะรักหรือว่าไม่รักกูก็ต้องดูแลน้องเขาอยู่แล้ว Je vais quand même เพราะว่า occuper. มันคือสิ่งที่ถูกต้องมันคือสิ่งที่กูควรต้องทำกูเลยหงุดหงิดทุกครั้งไงเวลาที่กลับบ้านช้าหรือว่าไปไหนมาไหนไม่บอก Il s'inquiète. เพราะว่ากูห่วง Ouais, c'est ça. กูกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขากูอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่กูต้องชดใช้ Eh ben... Bon, c'est pas ce qu'il a fait, hein, quand même, parce qu'il se sent coupable, hein, quand même. Et d'avoir cette responsabilité, c'est quelque chose de grave, je pense.
Après quoi, on sait pas. ว่าจะถอนมั่นแต่เฮียไม่ยอมเฮียก็เลยใช้ผมย้ายที่อยู่ด้วย C'est le patron de l'autre boîte. มึงอยากเลิกก็เลิกไปดิแค่ทำไมวะ Il est pas mal, hein. จริงๆไม่ได้อยากเลิกใช่ปะแค่งอนแหละเปล่าผมตัดสินใจไปแล้วว่าจะถอนมั่น Peut-être qu'il veut pas au final. ถึงจะเอาตัวมึงไปอยู่ด้วยแต่มึงไม่ต้องเชื่อฟังทุกอย่างที่เขาพูดอีกนายวันนั้นบอกว่าจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่อะไรของมึงวะ ผมก็แค่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะเลยต้องตามไปก่อนอีกอย่างผมจะได้รู้ว่าตัวตนจริงๆของเฮียเป็นยังไงด้วย Et ceux qui veulent savoir vraiment la raison pour laquelle il a changé comme ça. แม่ผมอะเชื่อเฮียมากๆเลย ชื่อกว่าลูกตัวเองเหรอ เอาให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะหาทางกลับมาเล่นที่นี่ให้ได้ มึงอยากทำอะไรก็ทำเถอะ Do whatever you want, man. Il est pas mal, hein. Moi j'aime bien hein, aussi. Hein. Le chef de l'autre bar, là, le patron. Il est sympa. Je trouve qu'il a du charme. La vue est magnifique, hein. Waouh. Là, c'est la maison secrète. Ben, c'est magnifique, hein. Bonjour. ผมส่งงานนะครับพี่ Je t'ai envoyé le travail. พี่ครับผมอาจจะไม่ได้รับงานทำเพลงแล้วก็ไม่ได้อัพ YouTube สักพักนึงนะครับ Oh, il fait des vidéos sur YouTube. Oh. ขอโทษด้วยนะครับ Mais des vidéos de musique du coup, c'est cool. Faut avoir du talent quand même. Mais il en a, hein, parce qu'il joue très très bien de la batterie, hein. Tout son matériel de musique. Ouais, du coup, il pourra peut-être pas revenir dans sa maison secrète. D'ailleurs, c'est bizarre qu'il ait une maison secrète quand même, hein. Et que personne sache. Mais j'adore sa maison secrète, hein. Vraiment, elle est trop belle. Oh. Il est mignon, Kouéa, je trouve. C'est beau. Ah, ils mangent ensemble. Ah, je sais pas si c'est maintenant ou avant, parce que maintenant c'est un peu compliqué. ก็ไม่เคยดินเนอร์บนเรือมาก่อนเลยครับบรรยากาศดีจังเลยนะครับเฮียเพื่อกำลังสงสัยอยู่พอดีเลยครับว่าดินเนอร์บนเรือจะเป็นยังไงนะจะวิบวับหรือเปล่า Non, je pense que c'était avant, il est trop gentil là, hein. Non? แบบที่ไม่ค่อยนิ่งนะครับคงเคงหน่อยๆชอบใช่ไหมครับก็มีความสุขมากเลยครับถือว่าวันนี้เป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าแล้วกันนะครับก็วันเกิดหนูเกื้อสัปดาห์หน้าไม่ตรงกับวันศุกร์แล้วเฮียก็ไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่าครับเกือบจะดีอยู่แล้วเชียว Je sais pas si c'est maintenant que ça se passe ça par contre. J'arrive pas à savoir. เกื้อนึกว่าเฮียจะมาหาวันเกิดเกื้อ Parce que là du coup il est dégoûté qu'il puisse pas être libre le jour de son anniversaire. Ben oui.
Et pour se faire pardonner, il le fait avant. Sur un bateau. C'est beau quand même, hein. Avec un beau cadeau. ให้ของขวัญวันนี้แทนแล้วกันกล่องใหญ่จังเลยนะครับ Il est énorme. Ouais, c'est vrai. เดี๋ยวเกลือ C'est un gros paquet, hein. Je rigole tout seul. Vous imaginez, c'est la poupée Annabelle. Non. Oh. Ouais, donc ça s'est passé avant. On est d'accord. Parce que là, il fait tout le gentil, tout ça. Oh. C'est trop mignon. ชอบไหม ครับน่ารักดีนะครับเฮีย Ils sont vraiment mignons. ตัวกิเลน Ils sont เอา des เชื่อ kids. เฮีย Un peu comme... ตัวสีฟ้ากิเลนหวานตัวสีแดงเกลือกิเลนติด Oh. C'est eux, en fait. C'est mignon. ขอบคุณนะครับเฮีย Oh. C'était mignon quand même avant, quand même aussi. Et il les a gardés. Ouais, parce qu'il était trop gentil. Hein. Maintenant, il est plus comme ça. Hein. เฮียอยากให้เกื้อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอเพราะว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเฮียรักเกื้อใช่ไหมอ่ะ Ah oui, parce qu'en plus, il lui a dit qu'il aimait pas. ไม่ใช่ Bien sûr เพราะ que ว่า non. เฮียอยากควบคุมความประพฤติ Contrôler ton comportement. ทำไมอ่ะแล้ววันนั้น Aussi, j'ai décidé คนที่มาส่งเกื้อที่บ้านแล้วก็มาจูบเกื้อเป็นเฮีย C'était toi? ใช่หรือเปล่าใช่ก็บ้าแล้ว Évidemment que อย่า non, ให้ tu es รู้ fou. นะว่าเมาแล้วไปจูบกับคนแปลกหน้าไม่งั้นเฮียจะจับมือ Femme dans le เกื้อขังไว้ในคุ donjon. กใต้ดินตลอดชีวิตเลย Ah. ไงดีวะยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งอันตรายอ่ะแต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ C'est compliqué quand même pour lui, ทำ le ไมต้องบัง pauvre. คับกันด้วยวะหึ Oh. C'est vrai que les peluches, elles sont mignonnes quand même, je trouve. Allez. ดูแลคุณหนูเกลือด้วยนะคะ ผมจะดูแลหนูเกลือเป็นอย่างดี Dernière partie, et je pense que c'est l'emménagement. Hein. Et oui, je pense qu'il va habiter. Hein. On va voir. Non, mais c'est sympa, vraiment, c'est de plus en plus sympa. Vraiment, j'aime bien. Puis on apprend des choses aussi, donc ça c'est cool aussi. Et Koya est vraiment bien, je trouve. Il joue très très bien. Mais lui, ouais, hein, il change de plus en plus. Hein. Et il amène les peluches aussi. Il est dégoûté. Il veut pas y aller. Regardez la tête de ดูแล Koya. คุณหนูเกลือด้วยนะคะ ถ้าคุณหนูอยากได้อะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรโทรหาภาษาได้ตลอดเลยนะคะ Ah, là, bah, tranquille. Hein. Il est plus ผม là. จะดูแลหนูเกลือเป็นอย่างดี Il n'y a plus personne dans la maison. Elle va faire la fête. Hein. หนูเกลือจะอยู่ในสายตาผมตลอดเวลาไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนครับ Mon Dieu, il pourra rien faire. Peut-être qu'il veut le reprendre en main. Non, je pense pas au final qu'ils vont dormir ensemble. Parce que il avait demandé à Faux, le majordome, le pauvre, de préparer sa chambre. Donc je pense qu'ils dormiront pas ensemble. Oh, la tante Jai, elle est triste. Il est dégoûté, hein. Ça se voit, hein. Oh, il a pas envie, hein. On dirait qu'il va en prison. Oh Dieu. Le manoir est magnifique, vraiment. Le manoir familial est très très beau. Hein. Oh, j'aime beaucoup, hein. Alors.
Voyons voir comment ça se passe l'installation. En tout cas, on dit rien. C'est ça, c'est muet. Il redevient un petit garçon, on dirait, c'est bizarre, hein. เฮียเรามากันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกอร์เข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกื้อตลอดไปไม่ใช่เหรอ Ça c'était dur, je pense, pour Kuya. บอกว่าเฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่เฮียจะขอ ถ้าหนูเกอร์ถามว่าเฮียรักหนูเกอร์ไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่ Bah ouais, ça c'est dur. การแต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกันอาจไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้ Le pauvre. Oh. En fait, d'avoir dit ça, Lian a fait souffrir Kuea. Parce que Kuea était vraiment amoureux. Surtout qu'il a fait beaucoup d'efforts, on va dire, pour essayer de plaire à Lian. Être tout bien, tout ça, et bon. C'est compliqué. Alors, voyons voir. J'espère quand même qu'il pourra sortir, parce que de toute façon, il peut sortir parce qu'il doit aller en cours. Donc déjà, c'est beau, hein. C'est magnifique. Waouh, c'est très grand, hein. Waouh, regardez ça, c'est un patio, c'est beau avec une piscine. Waouh. C'est magnifique, hein. C'est très luxueux, hein. Waouh. Mais peut-être c'est la première fois. C'est la première fois qu'il vient chez lui. Alors qu'ils sont fiancés quand même, donc c'est bizarre. C'est la première fois. Peut-être qu'il a acheté il n'y a pas longtemps la maison. J'adore les lampes là. Oh, elles sont magnifiques. C'est très bien entretenu, hein. Les plantes intérieures, c'est magnifique. Mais après, je pense qu'il a du personnel, hein. Ça fait bizarre avec le sac à dos, hein, Lian, hein. Ça va pas du tout avec lui, hein. Vous voyez ces petits sourires là, il avait pas avant. C'est beau. Voici une autre partie de la maison. Tout ce que tu veux dans cette maison. Mais... Qu'est-ce qu'il y a? Mais quoi? Pas entrer dans cette pièce. Ah ah. Ah ah. Bah forcément ça amène la curiosité. Il le sait. Il a qu'une envie maintenant, c'est d'aller voir ce qu'il y a dans cette pièce. Bah tout le monde. Bah oui, c'est normal. On te dit de pas aller dans un endroit, forcément t'as envie d'y aller. Elle est grande la chambre, hein. Waouh. Elle est belle, hein. Oh. Elle est immense. En fait, ils sont tout petits face à l'immensité. Voilà. Waouh, c'est immense. C'est grand, hein. C'est ta chambre. Bah, faut pas faire le difficile, hein. Eh bien, c'est pas mal. Tu parles. Ça va les changer, hein, de vivre ensemble, hein.
สื้อผ้าเกลือ Et mes vêtements. ทำไมเสื้อผ้าเฮียมีอยู่ในห้องนี้ครับห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน C'est également ma chambre. เราจะนอนห้องนี้ Nous allons dormir ensemble ด้วยกัน dans le même lit. Ah bah ça c'est une grosse surprise. Waouh. Waouh. Ça c'est la surprise quand même, hein. Je pense qu'ils s'y attendaient pas. Waouh. Oh c'est trop bien. C'est trop bien. Je regarde ici s'il n'y a pas un bonus, mais je pense pas. Non. Il n'y a rien. Ah, si, peut-être. Alors, attendez. Je laisse quand même. Ah, il y a quelques images. Voilà, il y a quelques images. Voilà, il y a des petites images. Bon. On les a vues, hein, parce qu'on y était. Et après, ok. Eh ben, ils vont dormir ensemble. Dans le même lit. Je crois que Kouéa ne s'attendait pas du tout à ça. Et d'ailleurs, moi non plus. Vraiment pas. Parce qu'en plus de ça, je pensais qu'il avait tout préparé, tout bien. Et voilà, j'ai hâte de voir ce qu'il y a dans cette fameuse pièce. Soi-disant, il faut pas y aller. Vraiment, j'ai qu'une envie, c'est qu'il y aille et qu'il ouvre la porte et qu'il regarde. Après, je sais pas si c'est une ruse de la part de Liane. On va voir. Mais en tout cas, ça a marché parce que ça attire la curiosité. On n'a qu'une envie de savoir ce qu'il y a dans cette pièce. Et qu'ils dorment ensemble. Sacré Liane quand même, hein. Mais je trouve que quand même il s'est humanisé, voilà, tout simplement, et je le trouve plus humain, voilà, de plus en plus Liane, et ça c'est bien. Et je pense que c'est un peu grâce à Kouéa et le fait qu'il ait appris qui il était vraiment, je pense. Mais bon, on va voir comment ça va se passer, la cohabitation de 1, cette pièce secrète, là pour leur première nuit ensemble, parce que ça va être quelque chose, je pense. Voilà, bon, on a plein de choses à voir, hein. J'ai hâte de voir la suite. J'aime beaucoup, vraiment, je suis agréablement surpris, d'aimer même, mais c'est super, vraiment. Voilà, ben, j'espère que vous avez passé un moment sympa avec moi. N'oubliez pas de t'abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo. On approche bientôt des 900 abonnés, donc ça c'est trop cool, je suis trop content. Et puis à très bientôt. Ciao, ciao, bisous, ciao.